Kaluai datna, Guy 123 Naga YouTube channel bia thu ruina, atuang viewers khatni YouTube family guay ta thuanriu dat pi tuang the. Kaganv tingsangna atuang channel hei vlog thaku dat makmei kanak the tiki asei hei sangay nangna tu khatni timik gaymei Ravguangc rui tiilou, pumh gaymei tiilou, kaganv gaymei tiiloumei khou aniu alau tuang lam khou zuina na kaphian cham kho twna ning e. Kaphian thau mak khou atuang topic asei, kaphian nimei tuang topic tei asalou ni e. Mei khou thu, We are all God children. Aniu alau kaguay hei Ravguangc nac nunc guay e twmei tuang lam khou asei ai dinclou ni e, khatni ai thaymei lung khou share cham ni e. Zauc gay kan, zauc si kanmei guay nimei kabangbi khou ruina katuan nganvna, tabui tei tabui cho twmei tei mei guayna king bo sut swlou o twmei ta salou ni pi tuang the. Mei guayna khoumei sw kho. John chapter 1 verse 12 le 13 khou tei hylouna bam e. Ai ruang kapaplou ni the. Tiki kata laaloumei guay, kakhou lwmmei guay, tamu Ravguangc nac sw khang kamei rui ngamv tiilou the twna sa e. Ruhna kathumh khou tei palou dat ni e. Kaniw Ravguangc nac swmei hei zei rui, meicpumc rui khatni maansei rui kahawmei rui hamh e, Ravguangc rui de twna sa e. Kumna John chapter 1 verse 12 le 13 khou tei kumna than tiat twna hylou bam e. Kumna asei hei aniu rui lungcna bammei kandih khou Ravguangc ruina aniu ta damclou rap khou rui thauna aniu maansei hei kazat bai baina nai the. Lungcgay singkhiumei nai the, lungcsimei nai the, hamh ki thei, latsa khou puni baihmei nai the, ravchap latriak khou baihmei nai the, sengmei nai e, duimei nai e. Aniu Ravguangc nac lik bam khwan si aniu tuang thiak riak hei baihmei mpeyna nai e tw tuang the. Kummei tiki asei Ravguangc ruina mi guay ta thiam kan, daic kan, mu kan, ngauh kan, mi guay ta hei aniu Ravguangc ruina aniu ta damclou tuang e, with a purpose. Kalam khat khat naina aniu ta damclou tuang e tw tuang the. Kumna khou sa e, kumna we all belongs to Him. Mi nac kaguay Ravguangc rui aniu ta kalunluina damclou timei thu, we belongs to Him. Aniu hei Ravguangc khang e, khatni aniu hei Ravguangc tuang e tw tuang the. Kumna Ravguangc ruina aniu maansei kaguayna ta nzian e twna sa e. Kumna ai mi tuang pary tuang mari swna ai pary dang khatna raclou ni e. Zehni khat hei balloon zuanna bammeipu hei festival akhat tuang zuanna balloon hei mpeyna colourful swmei tuang balloon guay hei zuanna ta bam kan e twna sa e. Mi ganv khou rui, kamei balloon tei zuan lana alau guay liu ni kan nunc kha, laa lana tali ni kan nunc kha, attractive swmei tuang balloon colour guay tei zuanna bam e twna sa e. Mi ganv khou tei kamei hei mi tuang balloon tei alau guay rui laa ni kan nunc kha, red colour kamei laa patna, samlou the twna sa e. Mathangc khou blue kamei laa pat tana samna, tingpuk kumna sam ku kamei tei maansei ta laa ni khang ni alau kaguay ruina laa nimei tuang swn tu kumna sam bam e twna sa e. Red, blue kumna pink colours pei baihmei azuh ni kumna up in the sky, tingpuk thu kumna tii sam talou kan e twna sa e. Khamhliangmei khou ta kumna sa bo na sa tiki, kakun thu u thu rui zauna bammeipu akhat, mumeipu, dark skin boy ni, alaupu khat, Negromei samei ta the ni, meipu ruina zauc lana mumei tuang balloon akhat ni nai tei, mei tei tei thu pat ku mana bam e twna sa e. Kamei hei meipu daeng khou tei guang lana, akum, uza le mei balloon hei ni pat ku pwkhou sam ta pun dai cho twna balloon mumei ta tei guang than the twna sa e. Kumna balloon zuanmeipu tw rui sa daw e tei, mei balloon hei ni pat pwkhou taw ta kanmei colours baihmei kumna sam ta puni de. Aniu kum de kumna tabui thiang sam ta puni cho na sa pi ganv khou tei meipu tw rui sa daw e tu e. Mei balloon taw sam ta kanmei guay tei katuang colours, katuang thiak riak bai hakmei tuang mak e tiki, lungning kalungmei puan de ruina tii sam ta bam nung de. Mi tei kumna asei Ravguangc ruina aniu ta duimei, sengmei, kawmei, namei, thiammei, daihmei, ni lungcsimei, lungcgaymei, chuanchaimei damclou e. Mi guay hei Ravguangc ruina katuang purpose kakhang kage nai tina de twna sa e. Tuang pary dangna khou rui ai sei encourage swlou nimei khou thu, our colours ni aniu tuang machu, aniu tuang puan rai, hamh ki thei aniu tuang zau hei Ravguangc khang thu important sw mak bam pu e. Ravguangc khang important sw mak khou thu tabui bo na sa khou, what is inside ni, kalung khou naimei ta hei Ravguangc khang important sw bam pu e twmei ta laatowmei tuang mpeyna nai e. Kumna, inside of us we are all same ni, kalung khou thu aniu guay chammei rana de. There is no black, there is no white, there is no dark in our heart. Kalung khou thu aniu sakmei rana de. Kumna Ravguangcmei kazauh nunc thu, it is not the colours. Machu ta hamh mak ge, tiki aniu lungning ta zauh nunc tuang de twna sa e. Kumna, we are all belongs to God. Aniu hei Ravguangc tuang e ni. We are all His children. Aniu hei katuang e, kanac guay e. So we are all brother and sister. Asei aniu naina bammei, alau kaguay, thiammei, ravchapbaihmei, kaguay nganvna, lwmloumei, lwmloumei guay nganvna, aniu kaguay hei Ravguangc na e twna sa e. Kumna asei mi tuang topic khou tei ai rui salou nimei thu, aniu mi kummei guay ta chak zaucna kaguay hei aniu Ravguangc na nunc ding e twmei ta ai chak khou nimei tuang the. Zauc chuyna zaucloumei khang ta thuanc ku the.